Ate, thank you sa breakfast. But what happened? Lakad tayo. Oh, wala na yung snow. Here, puppy. Sabi, pwede siya. Walang problema. Yung Manila lang talaga. Nagwawalis ko. Arta, ilalim ng bank. Uy, under the bank. Uy, ayaw, di... Ayos man ito Ay, mag-ano. doon. Nagwawalis. Oh. Plastic. Ayun, nakuha mo yung kalat. Oh. Dayanahin na lang namin. Tulungan na lang natin Oh, siya. see, ang daming kalat. Ate, lahat di madam po. Lahat di madam. Kakausapin ko pa kung... Oh, sabi ko daming kasi yung kalat. itsura ng shop na gusto nila paglagyan. Or sa tindahan muna kasi yun eh. Kaya Yeah. Let's go. Lalabas kami. Kami ay pupunta kay Ate Lisa. Oy, ay ko po. Yeah. Sa sasakyan lang naman kami kaya ito lang suot ko. Teka lang. Wait. Scout. Arta, wait. Malamig. Tapos ito yung suot ko. Yeah. Wait, Arta, wait. So amazing. Come on. Oh. Aya, malaglag ka dyan, ha? Kardaya. By Kika Lisa's kids. Nagkakaskas pa pala yun. Huh? No, this one is underneath. Out. Ah! Woo! Ang bilis. Adulis ka. Arta. Ay! Hoy! Buwang ka talaga. Nahiga. Hindi ko mamaya yung lugaw. Ay, you were not eh. Arta, they were snowing. Arta! Arta, kaya snowing. Arta, tayo. Yung akin lang hindi magbubukas oh. Dito ka dumaan sa akin. Arta. Uy! Wow! Na, later na. Baka straks in news spela. Medyo slay, okay? Straks is not. I go in the snow. Hij kan die sleep pakken. En als je nu natte schoenen hebt, dan wordt de auto ook nat en vies. En jij moet oppassen damit straks. Tagal nakatengka ni Jersey eh. Arta! Huwag kang tumakbo sa gitna. Gustong mag-skating. Oh! Ano? Arta! Come here. Gusto mo yan? Come. No, this way, this way. This way. Niet rennen. Straks ga je uit net als Ate Aisha. Art. I love you. Mom, because I love you. Sige nga. I love you. I love you. Oh, wow! Kijk. Kijk naar mij. Oh, wow! Wow! Maar kijk wat ik kan doen. Oh, wow, wow! Kijk wat naar Ate. Oh, lamig. Lamig. Sakit ng kamay ko ah. Arta.
Ja. Nee, daddy kan die deur niet openmaken. Hij zit vast, Poppy. Kom, je zit down. Hier is je voetbalpag. Ik kan nog niet. Dat past niet. Kom maar. Wow, Arta kan nog gewoon alleen. Ipasok ko na, try mo. Wala. Dito ka na. Hindi talaga. Uy. Gusto ko yung pala ng ilong ko. Ito ang dulas eh. Yung sa amin madulas. Ito hindi na gaano. Kasi nadadaanan na ng sasakyan. Nay, Arta. Diyan ka na lang. Sige, hintay ka naman kayo. Ha? Nay. Hi. Je gaat later uit. Daddy kan niet down daar. Maar dat past denk ik. Daddy past wel, alleen die deur wil niet open. Come on. Oeh. Oh. Careful. Lamig ng legs ko. Hindi na, amoy-amoy niya ng put ng olifant niya. Dus iets te klein. Ang lamig. Misschien voor mij. Ja? Andun yung sasakyan niya, oh. Ayun! Lugaw! Madulas! Madulas! Ano yan? Lugaw. Frozen lugaw. Sabi ko parang gusto ko maglugaw. Ang tigas na kasi. Sige na, go, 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 go. Lamig, Lisa, doon ka sa loob. Doy, dito, Lisa. Uy! Ayun o, sakto. Come on. Yun, upuan ko pa pinagpag. Kakainin natin mamaya. Nay, mangga ate. Yeah. Luca. Yeah. Kung saan ang siya ko? Wakay, hey! Kanina, ganyan na yung lalaki. Philippines. Oh. Mom! Mommy! 41 to eh. Mommy! Hello. Mom! Palagay. Mom! Hindi, yung mga ganito. Mommy! Yes. Mag ik dit? Ik was geen... Ik ga de plastic wel, maar als ik dan... Nee, dan de volgende week. Mom, de blauwe! Blauwe? Ja. Bakit blue? Doe Kan- kan red. Jawel. Mom, ik wil die rode. Ano ba? Red or blue?
one. Yeah. Arta, come on. You're cold? You're cold? Dalawa. Even wachten. Nakapag-18 na naman. Hi, tayo. Mikhail. Ja, wij hebben deze gescand, maar... Frozen yung kanaal. Kanaalsloot. Schaatsen. Ja, die eruit. Bendik. Nee, de mannen al. Imbis na lumalangoy, nag-ice skating din sila. Nou zeg. Nee, we kunnen de boodschappen op de slee doen. Daar was. Dan ga je slee. Oh, Te weinig. ja. Zal ik er eentje pakken? Oei! Arta! Nee! Oh. Nee! Moet je helpen? Good job. Pinalo? Oh, gina- Hey! Wat ga jij nu doen? Oh, zie? Arta, ga je zitten of niet? Hier, ijsje. Hij is koud. Natuurlijk, dat is ijs. Gooi je. Kom maar staan. Oeh. Auw. Waar zit dan? Zit Aya? Kom, zit. Ay, Aya. Arta. Oeh, Oh, joh. sabay bitaw. Moet je die niet laten vallen? Nee, een tijdje. Oh. Ilagay mo yung iba dun sa likod ni Arta. Ah! Madudulas ba ako? Uy! Uy! Gagi mo ka. Madulas ka! Ah! Madudulas ako. Arta! Pasawa. Bestemming bereikt. Maar waar is de Wat is? Dan ga ik je trekken op de slee. Ik wil je wel trekken op de slee. Nasaan na yung... Mag ik je niet trekken op de slee? Jij mag mij. Nee, ik wil wel niet trekken. Doon, wait. Teka lang kasi. Hindi ka naman makapaghintay. Wait. Uy! Hey, dat is niet goed. Die past naar haar. Goed vasthouden, Arta. Hey, rustig, ik wil ook. Dudulas yan. Leuk! Je moet gewoon goed vasthouden, Arta. Yay, dat is leuk. Nee, ik ga er bij jou.
May lamig na naman ang paa. Oh, trek ate Adrina. Trek the sleigh. Baka madulas ha. Baka madulas ako eh. Baka madulas ako. Good luck. Ang bigat mo. Ate, hawakan mo sa Showtime! showtime. Showtime! Baka mahila din kita. Ay, wakta, your finger. Oh my god, not finished. Here. Ayun. Baka pati ako madulas. Ayoko dito. Help. Oh. Ate, mabigat ka muna. Oh, my finger. Finger hot stick. Yeah, hard. Barat. Wee. Oh, kanabin. Uy. Ito din natin. Wee. Oh, you mix no angel na, Arta. Here, oh. Ooh. Uy, bukas yung zipper mo. Come. Si Arta. Oh my gosh, lamig. Arta, oh. Arta, oh. Ay, tutulo yung sipon ko. Lamig. Oh, lagdagan mo ng gana. Oh. Oh. Oh, bakit tumigil yung isa? Naiiwan eh. Oh, si Arta. Oh. Oh. Ah, dali. Ganito. Ganyan. Hindi, ganito. Tapos ganyan. Yan. Tapos sa kabila, ganito. Oh. Okay. Ay, ikaw. Ganito. Ganyan. Dali. Yeah. Ganyan. So. And so. And so. Nakaharap. Yeah. Yeah. And so. Yeah. Oh, tapos yan. Oh. Tapos the andere. Ganyan. Pag ganyan. Yeah. Mm. Ah. Baliktad. Ang lamig.
Ay, malamig. Oh, t-shirt lang yan. Palis yan. Patingin nga ako. Wala yan. Balat kalabaw wala. Hindi, kasi hinawakan mo. Parang tayong baby. Kaya nga. Hindi, sanay na ako dyan. Sakto na yan eh. Banana muffins. Again. 2 batch lang muna gagawin ko kasi masyadong madami. Baka bukas or sa makalawa na lang yung susunod na batch. Kasi magiging matagal. Para hindi din masira agad. Anong oras na? Hindi ko makita actually kasi dyan lang yan na-stuck. Lagi ako nagtitingin dyan pero laging mali. Tanggal ko na ito. Banana muffins na to. Banana muffins. Here we go.